mom narodu ja kažem, ovo pravičan mir, ali pravičniji nego nastavak rata. U situaciji kakva jeste i u svijetu kakav jeste, bolji mir nije mogao biti postignut. Ni krivi ni dužni, ispatili smo dug. Bog je naš svjedok da smo učinili sve u našoj moći da smanjimo nepravdu za našu zemlju i naš narod. Hvala vam. Pred nama je sada jedan sasvim novi oblik rata, borbe u stvari za cjelovitu Republiku Bosnu i Hercegovinu. Po vašoj procjeni, da li smo spremni za tu jednu dugu političku borbu reintegracije Republike Bosne i Hercegovine? Mislim da smo apsolutno za to spremni. Naime, zato postoji nekoliko uvjeta. Jedan bi rekao da je jedan pravni uvjet, a to je da je Bosna i Hercegovina opstala, barem formalno na nekim mjestima. Ona realno postoji sada tamo gdje, recimo na dijelovima federacije, a potpuno realno tamo gdje postoji, na teritorijima gdje postoji kontrola naše armije. Mislim da će se vrlo brzo proširiti na one dijelove koji su pod kontrolom HVO-a, na osnovi dogovora koji su tu, tako da bi mogli da kažemo da je ona realizirana na čitavom području federacije, znači na nešto većem dijelu 50%. I to na dijelovima Bosne i Hercegovine koji su mnogo važniji sa stanovišta buduće integracije Bosne i Hercegovine. Dakle, prije svega taj pravni okvir je osiguran. Realno šta imamo? Imamo realno narod koji hoće da... Imamo jedan demokratski sistem vlasti koji je apsolutno nadmoćan nad ovim mrakom koji tamo postoji izvan tog okvira, koji ne može izgubiti u tom nekom takmičenju sa njima. Imamo pomoć koja je obećana ovom dijelu Bosne i Hercegovine i koja onom dijelu neće biti dodijeljena ako ne ispoštuje ljudska prava, slobode, demokratiju, političke stranke, slobodu medija i tako dalje. I sad, mi znamo šta to znači za onaj sistem tamo. Uvođenje tog sistema je praktički smrtna osuda za ona vrstu režima tamo. Ako bi oni, jer bi to bilo praćeno dolaskom, vraćanjem izbjeglica na ognjišta. Dakle, ponovno restauriranjem jednog stanja, demografskog stanja koje je postojalo prije agresije, barem u istoj mjeri. Držimo da bi ovaj naš narod, sad ovdje prekaljeni narod, koji je prekaljen u borbi, on bi, ulažući jednu energiju na drugi način, mjesto u ratu, ulažući energiju u razvoj privrede, u razvoj obrazovanja, on bi stvorio jedan model življenja, jedan model društva koji bi u razmaku od nekih 10-20 godina pobijedio onaj tamo drugi. Koliko primjećujem, ne pominjete nikakvu, recimo, čisto nacionalnu koncepciju. Pa mislim da i ne treba da je mnogo spominjamo. Spominjemo nadmoćnost našeg modela vlasti. Ako hoćemo Bosnu i Hercegovinu, onda ne smijemo se više podcrtavati taj nacionalno pitanje u Bosni i Hercegovini. Trebamo pokušati da budemo, ako je moguće, Bosanci. U buduće što više to. Ne zaboravljajući naravno nikada ono šta smo, ne zaboravljajući svoje tradicije. Niko ne treba da zaboravlja svoje tradicije i nigde nije uvjet da budete dobar Bosanac, da zaboravite tradicije. Možda je obrnuto, možda je baš obrnuto stoji stvar. Svako treba da njeguje svoje tradicije, ali da njeguje ideal jedne bosanske države koja počiva na demokratiji, koja predstavlja jedno otvoreno društvo, tolerantno društvo, kako je to ostalo bilo stotinama godina. To nama nije teško jer mi smo navikli da živimo tako, mi smo navikli da vidimo ljude koji imaju drugačija imena nego mi, koji imaju drugčije praznike
nego mi recimo što imamo i tako dalje. To nama nije teško, mi smo sjedli u razredu sa ljudima koji se drugačije zovu i tako dalje, koji su druge vjere i nacije i nama to nije ništa čudno. U ovom momentu sve naše misli su zaista sa ljudima koji su dali svoje živote i svoju mladost za ovu domovinu. Pozdrav borcima, doviđenja gledalcima. Hej, grbavice, rano jutra, pritisla me teška tuga. Na trenutak i pomislim da si sada neka druga. Krvavice, bolna si mi, izdaleka gledam ulice tvoje. Tamo su slike djetinjstva moga, tamo je sve što je moje. Život cijeli, iljaska cijeli, mene od krila tvoj. I ne znam kad ću, al znam da ću doći do doma. A onda želim, radio gledam, vidim ponos tvoj. Život ću dati, al tebe nemam, jer ti si život Zajedno smo rasli, grade ja i ti, isto plavo nebo poklonilo nam si. Ispod Trebevića sanjali smo sne, ko će brže rasti, ko će ljepši biti. Ti si bio velik, a rodio se ja, izmana uz osmijeh, kao si nisam. Dječak koji raste, zavolio te sam, ostao je ovdje, vezan za svoj grad. Bilo gdje da krenem, po tebi sanjam, putevi bez pripevine. Čekam se kom čežnjom na svjetla tvoja, Sarajevo ljubavi moja. Ne budi tužna, kad čuješ pjesmu, bol što naša srca mori. Jer svaki od nas što pjesmu pjeva, do zadnjeg se za tebe bori. Kada prođu zime i dođe lijepi maj, djevojke su ljepše, ljubavi im daj. Šetalište tamno uz dasi mazri, neke oči plave, neke riječi nježne. Sad je dječak čovjek, a zima pokri brijeg. Park i kosa bijeli, a otići će snijeg. Proljeće i mladost ispunit će taj, Sarajevo moje, jedini moj grad. Bilo gdje da krenem, o tebi sanjam,